Аламай күн сыламынан мин Ильинова Тамара Леонидовна диэммин биһик уһуйаан иитээччитэбин. Билигин эһиэхэ Дьэрэкээн оҕолор диэн устуоруйаны ааҕан иһитиннэриэм. Былыр-былыр олорбуттара эбитэ үһү тулаайах уоллаах кыыс. Кинилэр сарсыардаттан дьиэлэрин ис-тас үлэтин үмүрүтэн баран, күҥҥэ көрбүт соччоҕотох тарбыйахтарын кытта оонньууллар эбит. Таһынааҕы ыаллар кинилэри «Дьэрэкээн оҕолор» диэн ааттыыллара. Арай биирдэ оонньуу сырыттахтарына, сүүһүн ортотугар соҕотох харахтаах, аллара түһэ сылдьар аһыылаах, аҥаа моҕус тиийэн кэлбит. Уонна тыа баһа сатарыар дылы үөгүлээбит, хоргуйдахпын, хата илигини сиэн, Холообуспар киирэ охсуҥ! Тохтуу түс тойоммуот, дииллэр оҕолор. Биһиги наһаа көтөхпүт. Биһиги уойбуппут кэннэ уонча хонугунан сиэххин хайдаҕый? Дьөлөдьүктэр, күрээн хаалаайаҕыт диэн баран сыһыы ортотунан аҥаа моҕус маадьаҥалыы турда. Оҕолор уон хонук туолуутугар сарсыарда эрдэ турдулар, сүөһү ньиччэҕэй сааҕын сыһыыттан хомуйан холуодаҕа куттулар, холумтан буоругар туруйа сымыытын көмтүлэр, уһааттаах ууга тыыннаах сордоҥу уктулар, оронноругар тоһоҕо саайдылар уонна тарбыйах тириитэ суорҕанынан саба бырахтылар. Таһырдьа тахсан, тиэргэннэригэр үүнэн турар тиит анныгар күлбэ таастарын мустулар. Тарбыйах тириитинэн оҥоһуллубут дүҥүрү ыллылар уонна бэйэлэрэ тииккэ ытыннылар. Күн ортотун саҕана сыһыы ортотунан тоххор туолан аҥаан олус уксан-бохсон моочоҥолоон өһөрүн көрдүлэр. Кэлэн, дьиэ ааныгар киирэн иһэн, сүөһү ньиччэҕэй сааҕыттан халтырыйан, өттүгүн тосту түһэн кээстэ. Туран иһэн, бүдүрүйэн, холумтаҥҥа тайанаары, туруйа итии сымыытын тэһэ баттаан, илиитин бүтүннүү сиэттэ. «Абам дэбиит! Икки харахтаах үүннэр бу сордоотохторун!» диэн баран тымныы уулаах уһаакка сиэппит илиитин батары биэрэн, дьэ эбии алдьанна. Сордоҥ илиитин быһа хапта. Онтон ыксаан ороҥҥо олоро биэрдэ. Оскуомаҕа кэннитин букатын бүтэрдэ. «Оҕолоор!» диэн хаһыытаабытыгар дьиэ үөлэһэ бүтүннүү долгуйда. «Эһэй!» диэн оҕолор тииккэ олорон хаһыытаатылар. Аҥаа моҕус тииккэ тахсан истэҕинэ дүҥүрү сырайыгар бырахтылар. Ону оҕо түстэ диэн харбаары сарах гынан күлбэҕэ түһэн өлөн хаалла. Оҕолоор, ити курдук хорсун-хоодуот, өркөн өйдөөх дьэрэкээн оҕолор аҥаан оҕустан быыһаммыттар. Болҕомтоҕут иһин махтал!